Sekretaria Estadu Igualdade no Inkluzaun hamutuk ho UN Women realiza enkontru Komisaun Diretiva Konjunta ba Programa Koletivu ONU nian Hamutuk ba Igualdade kontinua lidera esforsu hodi limita violénsia kontra feto no labarik feto iha Timor-Leste. Enkontru ne'e rasik realiza iha City 8 Manleuana, Dili, segunda-feira, loron 29 fulan Maiu, tinan 2023. Diretór Jerál iha Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, Armando da Costa hateten, programa ne'e apoiu ba iha implementasaun Planu Asaun Nasionál Violénsia Hasoru Feto no Labarik Feto ne'ebé implementa ona ba iha tinan tolu. Iha programa ne'e, iha pilár ida ne'ebé hanaran pilár prevensaun ne'e importante tebes, hodi prevene violénsia hirak ne'ebé daudaun ne'e akontese iha Timor-Leste. I projetu ne'e, em princípio, nia apoiu ba iha implementasaun Planu Asaun Nasionál kontra Violénsia hasoru Feto ho Labarik Feto. I ne'ebé implementa ona ba tinan tolu, projetu sei implementa ba tinan haat. Entaun, loron ida ohin ne'e, konsege diskute kona-ba asuntu rua. Ida maka aprova relatóriu progresu implementasaun tinan 2022 nian. Nune'e mós, iha momentu hanesan aprova mós planu servisu ba tinan 2023. Iha ne'ebá, iha pilár ida hanaran prevensaun. Pilár ida-ne'e importante atu halo prevensaun, hodi prevee violénsia sira ne'ebé akontese. Agora ita-nia parseiru internasionál sira ne'ebé agora iha, ita kolabora ho sira, hanesan KOICA, hanesan. Entretantu, Diretora Nasionál Ajénsia KOICA iha Timor-Leste, Ensu Shah, sente orgullu ho susesu iha projetu Hamutuk ba iha Igualdade ne'ebé esforsu husi KOICA, CI no ajénsia ONU sira seluk tan. Tuir nia, ne'e parte ida husi KOICA inisiativa prinsipál globál, Fill the Gap, ne'ebé ho objetivu atu responde ba lakuna no dezafiu sira hodi atinje igualdade jéneru no empoderamentu feto iha setór no rejiaun oioin. Ho ida-ne'e ohin foin esplora oinsá atu implementa projetu ne'e efetivamente, nune'e feto no labarik feto sira bele realiza sira-nia potensiál másimu no kontribuisaun ba futuru Timor-Leste. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.